أعوذ بالله من السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdi ko pripadini samo Allah subhanahu wa ta'ala salawat im salami upral ulesor himamaro milanniku Muhammad sallallahu alaihi wasallam uprolesi časnu porodica Amalahem iskrena sledbenikja akali dinesar. Manglem cerve prhailalen assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Edevlesere volaya hem izenea Amen ka počminate družinamen kojeg ađiharva čerdo serijali druživej e Kur'ane. Nadikava pobari potreba ko avdi sutno vaktehem stanje kote so sar muslimanja raklovaja hem kote su jam svedokija pa šo sao koa so desini pej hem so dikajem so nalazini pe uopšte ko sao stanje o ummeti. Nadikao pobari potreba kotar potreba e muslimanesiri o muslimani čvrsto hem ozbiljno, iskreno te irini pej ko Kur'ani kolil e Allah subhanahu wa ta'ala te siklol te halol o Kur'ani te družini pej e Kur'aneja poklo qalbi te phandal e Kur'anem te jivdini poklo jivdi pej ađihar sar su zahtevini pej o lestar o kova koa so objavinđa o Kur'ani o Allah subhanahu ta'ala. Manglem cene me prihilalen. O kova so najviše ka pomožina men ko pošukar jivdi pej tano upravo o Kur'ani. Jer ovtano uputstvo a menje ko amaro jivdipe. Baša džihar sar su vačeri o Allah subhanahu wa ta'ala ki sura al-Baqara. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Akova kitabi čačipnase i tano uputstvo okolenje kola su isilen razum, kola su šajte halun, hem kola su e Allah istraka dana. A menđe tano o Kur'ani uputstvo ko amaru dživdi pej sar ispravno hem šukarte dživdina amaru dživdi pej. Te ci damen kotaro lošno. Te dža pravo ne drumeja. Vazdi me šereja. Pravdeja čencar. Ali na ne čudno manuške zapostavini o Kur'ani irini podumo pošero e Kur'anese da ostanje umeteso prominipe pa čak emo ostanje koroleso čer prominipe ali o manuš našti palo dva tolni svesno sode sinipe i olea jer Allah subhanahu wa ta'ala pe četirinya ole soro qalbi hemo počmini to nemarno ko sa sode sinipe. Sar su si hadis kota pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kote su vachiro pejgamber sallam ili kater joven više te čaveni džuma ili
ka pečatirini Allah tumaro kalbi tumaro vilo hem koje ne marna. Скроз за кога хадис е тахлупе, значи манушке престанини терджари те чело шукари пе. Терджарите тол покорно робо е Аллах субханаху таала. Терджари те чело ибадети е Аллах субханаху таала. Те чело шукари пе те цидел котар лушни пе. Оле Allah subhanahu wa ta'ala pečatrino le soro kalbi hem opočne to nemarno pa so gode sini pej anglo lestej hem uzolo lestej ovo dva naštinite dikelnite halol nite svatini jer ole sorovilović pečatrimo hem ole sejtano saje kodova. Ole savdijame naštite svatina. Ostanje amaro кои со тренутно араклива кои најпаро стање. Па потреба и се амен. Амен у муслимања, погото амен о Рома. Те дружина амен Куранеја, те пенџара о Курани шукар, те халвале шукар, те мамару дживди пе те дживдина управо аджихар сарсо zahtevini amen dar ako objavinđa ko Kuranem stvorinđa amen. Jer naprotiv ukoliko amen iranaja maro šero e Kuranese hem iranaja maro šero e Allah se subhanahu ta'ala mardumo šetu ako torkja kategorija manuša kuri se Allah subhanahu ta'ala spomeni ke sura Tahašilu bišu štartu ajeti a околакола кациден пе котар опомена митли котар зикре мукло. Лошно животи ка живинен. Лошно животи ка живинен. Ако дивеј ке аметесоро корека воздавлен. Околакола со цидела пе котар Курани, котар опомена, котар упутство олесоро джелле джелалуху субханаху таала со објавинџа. Цидела пе котар наредба Аллах субханаху таала. Ирини поширо Куранесе. Немарно примало на ибадети Аллах субханаху таала. Немарно примало черибе шукари пе, емцидебе кота лошни пе. Лошно животи ка живини. Па после пучамен со се живинеа лошно, ен свако дуито аметано криво коамаро проблеми, коамаро стање, коамаро лошно животи. И увек аракај кривица кодек авер анакора менде. Као джико аме криво со саме живинеа асавко лошно животи, а док амен занемаријам Аллах субханаху таала, занемаријам упутство Аллах субханаху таала Курани, далдинџам Кодисао аджихарва чердо забавно дживди пеј кури тано гудло, амо лесор гудли пеј тано кратко насладживање баш аджихар со вачери о Аллах субханаху таала. Олесеј пралален. Ма занамеринен о Курани. О Курани тано тумаро упутство. О Курани тано тумаро илачи. О Курани тано тумаро најбаро парвали песо постојни права муслима. Која прво дружибе амаро е Куранеја која серијали аджихарва чердо, дружинемен прво не сура која со правела о Курани, сура Al-Fatiha која е сила ефта ајетија, сура која тани
узвишими сура ко Кур'ани, док ќе сура прхалален истоџихаре морате џана со исламесере учења ке силен различито став, различито мишлење поводом и објава акале сура керикај. Јек група котар исламесере учења ке вачерена ој објавими ки Мека, док јек авир група вачери ој објавими ки Медина, док авир група вачери ој објавими дуј пуча јек пути ки Мека, а јек пути ки Медина. Амин пенај Аллах субхана таала не шукар џанал. Амен која видео ка дружинамен акале сураја ки сврха те пенџара обари пеј акале сура кор. Амена кја сура сарне пенџара ела. Па чак ила маре чауре тикне чаве пенџаренала. Хема кја сура тане ами е најважно сура. Сура која су увек читини пеј ко намази бикола корона не чак ни кабулио намази. Со се на не кабулио намази бјакале сура кор. Со се акја сура читини пеј увек ко намази. Кога тикно видео, кога тикно дерси, шајте открина неко барела фенцар. Не в себе. Преносени пеј котар Ебу Саид ибн Муала радијаллаху таала ан да вачирџа. Јек пути до Кланинџум ки џамија. У пейгамбери салаллаху алейхи ва салам вичинџаман алимена од азвисалме пейгамбери са алейхи салату ва салам. Па ке завршимо намази вачирџум ја Расулаллах. Вичијанман ту алиме ту че ја Расулаллах наштинете од азвинаман себе пеа со Кланинџум. Pa kodo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka večerili sej azarim na večerđa o Allah subhanahu ta'ala. Oda zivinen tumen e Allahe se heme pejgambere sej ked kotar tumende karodel diso tečeren okova soka osigurini tumaro jivdipe. Ked karodel коtar туменде течерен окова со качел тумаро дживдипе и тумаро живот и то сигурно. Ако арачола ки сура ел Анфал ко бишу штарто ајети. А катар ди каја ако вакте пейгамбере соро алейхи салату ва салам ко дживдиња ови и неле обавеза котар о Аллах субхану таала наредба котар о Аллах субхану таала те одазивини пе пейгамбере се алейхи салату ва салам па макар и неко намази. Кланинеја вичинто пейгамбер салам одазивинто пейгамбер салаллаху алейхи ва салам. Јер одијато че и наредба котар о Аллах субханаху таала. Емпенело пейгамбери салаллаху алейхи ва салам акатеба шо Саид ибн Муала радијаллаху таала. Пела о Саид. Мен гедер со кале пела тиклове котар џамија. Каму туавче касикавафту кота најузвишими сура ко Кур'ани. Субханаллах. O pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vachiri basho Sa'id ibn Mu'ala radiyallahu ta'ala an ket kaleite iktovei kotar џамија. Касикавафтут. Камутхавче котар најузвишими сура ко Кур'ани. Хемо пало два леламан котар вас. А ket поџињате џалва чирџумле сеи Зарамлина вачирџанмај со камотовемај касикавеман кота најузвишими сура ко Кур'ани. Пейгамбери салаллаху алейхи ва салам вачирџа ко одова одувајтано алхамдулиллахи раббил алемин. Латане ефта ајетија кола со поновинена пеј Hem Kur'ani veličanstveno koje mađe dindo.
аквара чола ко Сахих ал-Бухари. Исто џихар бележини предаја Ет-Тирмизи о Ахмед hem At-Tahawi кипитли книга Ал-Хаким hem пана Бутавера учењакија хадиси котар Ебу Хурейре радијаллаху таала. Ебу Хурейре радијаллаху таала преносини кај Аллесоро пекамбери салаллаху алейхи ва салам исто аџихар ва черџаба шо Убей ибни Кааб радијаллаху таала. Ва черџаба пекамбери салаллаху башо Убей ибни Кааб мангјарите му товавчајки сура која су на не слично објави ми нико Теврати, нико Инџили, нико Зембури, па чак нико остатак ко Курани. Убей ибн Кааб кавачери мангава ја Расулаллах. Па конајте мангава субханаллах. Мангава ја Расулаллах. Кавачери Убей ибн Кааб. А ово пучелале со читинеја, сар читинеја ко намази. Пекамбери са срам пучела Убей ибн Кааб, сар читинеја ко намази. А ово читини сура Фатиха вачери. Пекамбери салаллаху алейхи ва салам ко одва кавачери башо Убей ибн Кааб радијаллаху таала ан. Хава совли упрокова коро касере васта ми кли душа. Пейгамбери алейхи салам кате прален дела совел башо Убей ибн Кааб радијаллаху таала ан. Упро Аллах субхану таала. La fențar hava совли упро окова коро касере васта ми кли душа. Слично олаче или слично сар ој сар сура Ал-Фатиха. На не објави ми нико Теврати, нико Инџили, нико Зембури, па чак нико остатак ко Курани. Сура Ал-Фатиха манглем цениме прхајлалем. На не објави ми нико Теврати, нико Инџили, нико Зембури, па чак нико остатак ко Курани. Вачеро пекамбери салаллаху алейхи ва салам ој представини ефта ајетија кола со поновинена пеј хем Курани величанствено којтано манџа и диндо. Аллаху акбар. Сура Ал-Фатиха, субханаллах. Ефта ајетија ко могучност тано чауров пан шо беште пантилна. Ефта ајетија тикне, кратка. И силен асав ко бари пеј одула ефта ајетија. А кја сура одобром ко сум тани тикни ој тани најузвишими сура ко Курани. Па чако пекамбери салаллаху алейхи ва салам дела со ко Аллах субхану таала коро лакоро бари пеј акале суракор. Да Аллах субхану таала посебно објавиња кја сура. Посебно Аллах субхану таала објавиња акја сура. Исламесере учењакија сарсувачеџан прхалален и силен различито мишлење у вези акја сура Ал-Фатиха кај објави ми. Сарсувачеџан дисаве сматринена ој тани меканско сура, па чак авера сматринена ој тани мединско сура, док авера сматринена ој објави ми јек пути ки Мека, а јек пути ки Медина.
hem sura al-Fatiha sar so jam isila efta yetja hem prvo tani ko redosled e Kur'ane sur. Prvo sura pa redosled ko Kur'ani. Ibn Abbas radijallahu ta'ala an وترجع Токих пути од Джибрил бештињако пейгамбери салаллаху алейхи ва селам шундило дисајбуна. Па ваздиња по шерохем вачерджа акалатане хавая керей удара. Акалатане хавая керей удара колатане авдиеј правде. А никет джи авдиеј најне правде. А никет джи авдие најне правде. Кроз акала удара куджаек мелеко хемулисло кепув. Ако а никет ангедер акава дивеј нахулисло. Никет ангедер нахулисло. Вичинджа селами хем вачерджа ов радосно због дуи светла. Кола на не динде ние ке пейгамбересеј ангедер туче. Мелеко кога со куджа котар одула удара кола со правдиле хавая кере. Кола со никед нахине правде ангедер одова. Хем улисло ки пув. Пейгамбересе алейхи салату вассалам динџа селам хем вачерџалесеј ов радосно збога кала дуи светлја кола тучеј динде кола на не динде ние ке пейгамбересе ангедер туте. Сура која тани приступ е Кур'анесири. Сура која со правела о Кур'ани почмини пеј олаја о Кур'ани сура Al-Fatiha хемо задњо ајети кота сура Al-Baqara. Мелеко која со куджа котар одола правдеј удара која со прво пути правдилеј котар хавај хему лисло ки пуем динџа селаме пейгамбересе алейхи салам вачерџалесеј Ашо дула дуи светлија кола туче динде, а не ке пейгамбересе ангедер туте на не диндеј, јесте и одва прво светло тано светло и сура Al-Fatiha, тем дуито светло тано о ајети палунокота сура Al-Baqara. Акла дуи буча, најне никед објавиме ние ке пейгамбересе салаллаху алейхи ва селаме ангедер пейгамбери салаламе. Онта не прво објавиме амаре манглеј пейгамбересе Мухаммедесе салаллаху алейхи ва селаме. Вачери нанете читине ние харфи кота одла суре а одвате новочеј одерно. Ние харфи ние слово нете читине субханаллах. А за двате нове наградиме. Ема ква рачо исто джихаре ко муслим. وحديث كتر ابن عباس رضي الله تعالى بلجين له إمام المسلم رحمة الله عليه. يك кратко напомена паралелен поводом Олаф и Бисмила. Што се тиче Олаф и Бисмила, кратко само, Олаф и Бисмила тано окова со улави о суре, раздвој суре. Сар со преносин на Абас радијаллаху та'ала ан, кој со ачиро пейгамбер салам на џања, сарте улави о суре, док најнеле со објавимо Олафи бисмиллахи р-рахмани р-рахим. Мока бележинле Ебу Давуд, аџихаристо ат-Тахави, хем Ал-Базар, анко покло Муснед, هم استجخار بلجين للطبراني هم الواحدي
Hempana buta vera islamesere učenjake. Bismillahirrahmanirrahim. Tano lafi koja su u lavi o surej ko Kur'ani. Maglim cenime prihilalen dvoja ko Allah subhanahu wa ta'ala akavate čelo toliko ta šukari pe ko ta khairi ko ta korista menje, a naprotiv amende, to lakva se bepi koja su ka penjara akia sura najuzvišimi sura ko Kur'ani, to lakva menje ko ta khairi ko te so ka počmina amaro qalbi te phanda ek Kur'aniya te penjara ole soro bari pej hemle soro uputstvo koja so Andre sadržini sar ilači a menje komaro dživdi pej. Prati namen ko vera naredna mare. Klipja ko te so inšala nahari ko postavimo jek puti kokurko. Dua ko Allah subhanahu wa ta'ala tarakit min tadotun sasti pen sokwa shukari pej. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Walhamdulillahi rabbil alamin.